Díomh a corda tá ihe Shamna ag ddridim na galua agus ní raibh mé riamh rocínta cé a rocky mé mar. Go dtí anois. Fécarm ag dul ó seo go seo. Tám anseo le Sarah Rourke makeup agus tá sí chun ceirlumm an cléiclú sin a dhéanamh. So anois támuid chun an taobh galanta a dhéanamh beidh sé dialta ag gá le, so ceann uafáis nó taobh uafáis agus an taobh galanta. So So, céim dá ag tá chun dul ar mo thuail. Like, bhí mé co-diarrhea nor stomach and I was like, co-diarrhea. Nílim rocínta an féidir scíhan a úsáid chun an wing sin na curranú. Scíhan? Ok, a chuirde táid déanta leis an taobh galanta, ach anois táid chun tosú ar an taobh uafáis. Mar céim a hain, tá tú chun canna a áil, agus an barda a dhearada. Tá sé post-vlog. Le peann Louis, taring rion an canna ar the eye. Ar chéim ihre dó finds tú an locht látéise nó liquid latex agus tains tú haar an rion leis. Tá bud a brain waisio. Right, mar céim ihre trí finds tú líródí cádáis agus cairns tú haar an rion látéise iad. Cur tuile látéise haar an gadáis le spúnóid beag. Cur smideadh aia haar an bhascán seo ónas go nárcann sé ar nós cracin. Nis agus é sin déanta cairns tú tuile dahanna haar an circle nó fiú ar an circle le cur nó bhfuil sé brúte agus bhfuil damáiste déanta de. Cairns tú dahanna ar nós curcra agus deargéir canéis na curranú. Anois agus na dahanna a lig úsáidte agat cairns tusa céir timpeall ónas go gramíonst an canna leis. Cuir an chéir i ggurcail ag bar an cheanna agus brúsíos ar de AI. Rá seo Jane iirecht gan de AI a bhuga anna chuid agus é ag trimmer. Sáid scuid beag chun na céireach a scapa. Agus anois am don bhfuil. Héistíad an bhfuil a chuirt, cairns tú an béal dá airt. Agus sin thosa.